Durante un reunion di 29 april den parlamento y un encuentro cu 24 Ora ayera tardi, minister Gerlien Croes a duna di conoce cu e Fundacion Futura a ricibi un suma di 14.5 miyon durante e ultimo añanan tras di lomba. Awor, 14.5 miyon ta un suma bastante halto y einan mi ta bisa cu e suma ey nos te ainda no a mira un resultado. Awor, mi no ta bisa cu no tin resultado. Talbes tin resultado, pero nos no a haya e informacion necesario. Anto, p'esey, mi persona lo bay acerca minister puntrando e si e por duna mi un bista di e suma cu a wordo gasta pa aña, anto kico ta e productonan cu nos a ricibi mara na e suma cu Futura a haya. Un biaha mas, por ta mas bon cu tin documentonan cla of tin productonan cla, pero nos kier mira nan. A yega e momento cu nos mester sa unda nos ta para y pasobra ya nos sa unda nos kier bay, anto nos mester haya startpunt awor aki pa nos por move on. Señor, vamos menciona e parti Futura, y ta berdad, minister Gerlien Croes, minister di Innovacion, pues vocifera su preocupacion pa cu fondonan ricibi. Pero nos ta kere un poco cu e politico benoemen den fundacion aki, organigram, parte cu opinie yega na ex-prome minister. Y señor Bermudez ta consciente awor cu cu fundacion ey, asina, tin cu reorganisa, lanta fundacion nobo, tin balor di existencia, mirando cu casi no hustifica e fondonan ricibi for di gobierno. Brian, e ta un bon pregunta, pero na e momento aki, mi no por duna bo kico ta mi pensamento riba esey pasobra naturalmente gobierno mes mester hasi su parti, gobierno mester bay wak kico a pasa cu e placa, manera cu mi a bisa awor, por bien ta cu tin productonan caba, pero cu solamente nan no t'afo, nan no ta riba mesa, nos no sa di dje. No, ami no por sali bisa boso aki cu nada na awor asina, pasobra mi no tin informacion. P'esey, ta importante si pa minister si informa mi persona, parlamento, pa nos tin un idea what's going on, pasobra bo no bisa cu bo tin un suma asina grandi cu a wordo duna durante ultimo aña, anto al final ta resulta cu no tin nada riba mesa. Aunke mi mester menciona cu mi sa cu ainda den momento aki cu nos ta papia cu tin conexion, tin contacto cu Cibernetica di Estonia pa e proceso sigui. Pasobra manera a menciona, mi persona ta director di Departamento di Automatisacion di Gobierno y den esey nos tin un rol, caminda nos ta duna conseho, parti tecnico. Osea, mi departamento no tabata involucra ni den parti financiero, ni den parti organisacion. Nos solamente awor pidi pa duna e informacion parti tecnico, cual mi personalmente mi ta ta jammer, paso mi ta sigur cu mi departamento e tempo ey por a duna un aporte mucho mas grandi cu solamente ondersteuning y advies. Aparte di manda pregunta na minister di Innovacion, mirando cu e topico ta asina alarmante, señor Bermudez no ta kere cu ta na su lugar pa yama minister den pa hustificacion? Corecto, Brian. Loke ta pasa ta, mi a comprende cu nos, laga nos yama asina, nos contrincantenan a hasi e peticion e caba na minister. Osea, e oposicion a pidi minister pa bin aden pa duna un explicacion en cuanto di 4.5 miyon cu minister a expresa 29 di april den sala di parlamento y ayera tardi cu 24ora.com.